Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсас ӗҫ вӗҫленсе пырать. Икӗ ҫуллӑха палӑртнӑ планпа килӗшӳллӗн программӑна кӗнӗ 285 ҫуртри ӗҫсене ҫак уйӑх вӗҫӗччен туса пӗтермелле. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев иртнӗ ларура пӗлтерчӗ. Пухӑннисем ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ тата канмалли кунсенче иртнӗ суйлава пӗтӗмлетрӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсас ӗҫ кунпа вӗҫленмест-ха. Ларура ҫитес виҫӗ ҫулхи плана та палӑртрӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ 252 ҫурта тӗпрен юсамалла. Ҫапла майпа 22 000 ҫын малашне хӑтлӑрах пурӑнма пуҫлӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама 813 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хунӑ. Унӑн пысӑк пайне хальхинче те ытти ҫулхисем пекех ҫурт тӑррисене юсама ярӗҫ. Унсӑр пуҫне электричество, шыв, канализаци пӑрӑхӗсене, ӑшӑ тытӑмне ҫӗнетӗҫ тата лифтсене улӑштарӗҫ. Плана пурнӑҫлама 247 аукцион ирттерме палӑртнӑ. Хушма суйлав пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ ларура. Аса илтеретпӗр, пӗлтерӗшлӗ пулӑм ҫӗртмен виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарта тата Етӗрне тӑрӑхӗнче иртнӗ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулма Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ректорӗ Владимир Иванов тивӗҫнӗ. Уншӑн суйлавҫӑсен 75 проценчӗ сасӑланӑ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутатне те палӑртнӑ. Единая Россия партирен тӑратнӑ Мускаври автомобильпе ҫул-йӗр университечӗн Атӑлҫи филиалӗн директорӗ Наталья Евсюкова чи нумай сасӑ пухнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Йӑвански ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ытларах Етӗрнери гимнази директорӗшӗн Надежда Порфирьевӑшӑн сасӑланӑ. Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗн депутачӗсен пухӑвӗн депутатне те суйланӑ. Кунта КПРФ партирен тӑратнӑ Виталий Рыков ҫӗнтернӗ. Суйлав уҫӑ та тӗрӗс-тӗкел иртнӗ. Михаил Игнатьев суйлав комиссийӗн членӗсене куншӑн тав турӗ. Депутатсене вара ҫӗнӗ тивӗҫсене пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Шупашкар хула пухӑвӗн хушма суйлавне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӗнер Калинин районӗнче виҫҫӗмӗш суйлав лапамӗнче депутата суйларӗҫ. Чи нумай сасӑ Мускав автоҫул институчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗн ертӳҫи Наталья Евсюкова пухнӑ. Кун пирки хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Тӗп хулара иртнӗ суйлава 3407 ҫын хутшӑннӑ. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗпе Единая Россия партирен тӑратнӑ Наталья Евсюкова утмӑл пӗр тулли те 78 ҫӗрмӗш процент пухса депутат пуканне йышӑннӑ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Ҫитес ҫулталӑкра тӗп хулара 10 ача пахчи хута яма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хула тата сад микрорайонсенче икшер ҫӗнӗ садик уҫӑлӗ. Ҫапла майпа икӗ ҫул тултарнӑ шӑпӑрлансене те ача пахчине ҫӳреме май туса пама шутлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ хула, сад тата университет микрорайонсенче пӗр пин ҫурӑран пуҫласа пин те ултҫӗр алӑ ача йышӑнма пултаракан шкулсем тӑвӗҫ. Волжский виҫҫӗ микрорайонти шкула 2019 ҫулхи ҫӗртмен пӗрремӗшӗ тӗлне хута яма палӑртнӑ. Ларура ҫӗкленӗ тепӗр ыйту общество транспортне пырса тиврӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен троллейбуспа ҫӳремелли хак хӑпарать. Ҫак йышӑну тӗп хулари троллейбус управленийӗ тӑкаклӑ ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ӳсӗм 2 тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать, тӗш тыр акмалла, ҫӗр улми лартмалла, хӑмла ҫакмалла. Кӗске вӑхӑтра тем те туса ӗлкӗрмелле. Республикӑра ҫуракине вӗҫлесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Нумай хуҫалӑхра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтернипе танах. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗртмен тӑваттӑмӗшӗнче ирхи вунӑ сехет тӗлне пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 210 пине яхӑн гектар акнӑ. 11 районта ҫак ӗҫе пӗтӗмӗшле вӗҫленӗ. Патӑрьел, Комсомольски, Елчӗк, Тӑвай районӗсенче вӑрӑ сухан лартассипе тимлеҫҫӗ. Ҫакна тӑватҫӗре яхӑн гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Сахӑр кӑшманне пин гектара яхӑн лартнӑ. Кунта Патӑрьелсене, Комсомольскисене, Шӑмӑршӑсене палӑртмалла. Ултӑ районта 103 гектар ҫинче хӑмла ҫакнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫуласси малалла пырать. Хальлӗхе кунта Элӗк, Йӗпреҫ, Комсомольски, Ҫӗрпӳ, Елчӗк, Тӑвай районӗсем палӑрнӑ. Курӑка 200 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Ҫум курӑкпа та вӑхӑтра кӗрешмелле. Унӑн шӑтаслӑхне чакарас тесе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура ӳсекен 53 пине яхӑн гектар ҫинче им-ҫам сапнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн республикӑра ҫулсеренех пилӗк ултӑ клуб уҫма палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче пулӗ. Культура вучахне хӑпартма бюджетран 50 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Канаш районӗнчи Шӑхасан ялӗнче ӗҫчен те пултаруллӑ халӑх пурӑнать. Мӗнпур ӗҫе вӗсем килӗштерсе, пӗрле пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Уявсене те яланах хаваслӑн ирттернӗ. Канмалли кунсенче вара культура ҫуртне пуҫтарӑнса концерт-спектакль курнӑ. Анчах та вунӑ ҫул каялла ял ҫыннисем пушара пула клубсӑр тӑрса юлнӑ. Унтанпа уявсене хатӗрленме кунта пурӑнакансем юнашар ялсене ҫӳреме тивнӗ. Ку вара чылай чӑрмав кӳрет. Ҫӗнӗ клуба хута каясса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ ял халӑхӗ. Пуҫаруллӑ ҫынсем вара пӗр вырӑнта ларман, йывӑрлӑхран тухмалли тӗрлӗ меслет. шыранӑ. Патшалӑх программине хутшӑнсан ҫеҫ лав вырӑнтан тапраннӑ. Шӑхасан ҫыннисене ҫак клуб питӗ кирлӗ. Эпир тахҫанах ӗмӗтленнӗ ҫак клуб хӑҫан пуласса кӗтнӗ, шаннӑ. Малалла, паллах, яланах лайӑх пулать. Ҫӗнӗ дом культуры, ҫӗнӗ костюмсем, ҫӗнӗ руководительсем пулаҫҫӗ. Ял ҫыннисем хаваслансах ҫӳрӗҫ ҫак ҫӗнӗ клуба. Клуб хута яма укҫа уйӑрни ҫинчен пӗлсен ял халӑхӗ питӗ хӗпӗртенӗ. Ҫурт никӗсне пӗрле пуҫтарӑнса хывни те яланлӑхах шӑхасансен асӗнче юлӗ. Республикӑра ял тӑрӑхӗсене аталантарса пырас текен подпрограмма ӗҫлесе пырать паянхи кун. Ҫав программӑпа ӗнтӗ республикӑра тӗрлӗрен тӗрлӗ-тӗрлӗ объектсем строить пурте куратпӑр эпир вӗсене. Ҫулсем те кунта, ҫак фельдшерско-акушерский пунктсем те, шкулсене ремонт тӑваҫ, ача сачӗсене, культура ҫурчӗсем тӑваҫ. Ҫак программӑпа ӗнтӗ паян Шӑхасанта, Канаш районӗнче ҫӗнӗ культура ҫурчӗ тума ҫак капсулӑна хурса хӑвартӑмӑр. Ҫӗнӗ культура ҫурчӗ хуларинчен пӗрре те кая пулмӗ. Вӑл ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗ тӗлне хута каймалла. Ҫапла майпа ҫӗнӗ клубра харӑсах 300 ҫын пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса хӑйсен савӑнӑҫне пайлама пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Вӑлча сапнӑ вӑхӑтра пулӑ тытма юрамасть. Ҫӑмӑлланма ӗлкӗреймен пулӑ вӑлтана ҫаклансан черетлӗ ӑру пурнӑҫӗ талать. Ҫакна шута илсе ҫутҫанталӑк сыхлавҫисем шыв ҫинчи йӗркесене хытараҫҫӗ. Кӑҫал вара вӗсене вӑхӑтра ҫирӗплетсе ӗлкӗреймен. Ҫакӑнпа усӑ курса юлнинчен, хушнинчен ытла пулӑ тытма хӑтланакансем те пулман мар-тӑр. Патшалӑх инспекторӗсен черетлӗ тӗрӗслевне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тухса кӗчӗ. Чӑвашсен тӗп хулин ГЭСӗ Аслӑ Атӑла икӗ пая уйӑрать. Ҫавна пула паянччен ку тата вӑл енче икӗ тӗрлӗ йӗркесем пулса. Ытти ҫул пулӑ вӑлча сапнӑ вӑхӑта ытларах чухне вӑл 40 кунпа танлашать, ҫӗртмен вуннӑмӑшӗччен палӑртнӑ. Кӑҫал ҫак тапхӑра ҫӗртмен пиллӗкмӗшӗччен куҫарма шутланӑ. Куйбышев енчисем ӗлкӗрнӗ, Шупашкар енчисем кирлӗ хутсене Чулхула, унтан Мускав урлӑ кӑларса ҫитереймен. Ҫавӑнпа та Шупашкартан анаталла ларакансен кӑна ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса икӗ ҫекӗллӗ пӗр вӑлтапа ҫырлахма тӳр килнӗ. Ҫитменнине тата ҫыран ҫинчен. Ну мӗнле, туртать-и, туртмасть-и? Шупашкартан тӑвалларах тытакансемшӗн вара хут купӑс. Вӗсен ирӗкне ҫӑварлӑхламалли хутсене вырӑнти специалистсем кӗтнӗ вӑхӑтра шывра юлнӑ пулӑсем вӑлча сапса та пӗтермелле. Эпир шутласа пӑхнӑ тӑрӑх, хӑй тӗллӗн тытакансем усламҫӑсенчен кая мар пайта пуҫтарнӑ. Пула нумай тытни мар, вӑлчаран тухмалли пулӑ сахалланма пултарни пӑшӑрхантарать. Апла ан пултӑр тесен пулӑсене вӑлча сапмалли меллӗ вырӑнсен хисепне ӳстертӗмӗр. Специалистсем шутланӑ тӑрӑх, кӑҫал кунта 56 миллион вӑлча сапнӑ. Вӗсенчен пӗр проценчӗ уланкӑ, 29-шӗ ҫупах, 70-шӗ чапак е хӗрлӗ куҫ пуллине тивет. Йӗрке хуралҫисем пулмасан ҫак тӳпе тата та пӗчӗкрех пулма пултарӗччӗ. Сӗмсӗрле ӗҫ тума ытларах чухне сӑхӑ пулӑҫсем лӑпкӑ ҫанталӑкра тухнине чухлакансемшӗн те хӗрӳ тапхӑр вӗҫленет ӗнтӗ. Ҫӗртмен виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа Шупашкар ГЭСӗн ку енчисене те, леш енчисене те Атӑлпа Каспи тӑрӑхне кӗрекен шыв ҫинчи пӗр йӗрке пӗрлештермелле. Ун тӑрӑх вӑлча сапмалли тапхӑр вӗҫленнӗ май кашни ҫыннӑн талӑкне 5 килограмм таран пулӑ тытма юрать. Ҫыранран та, шыва кӗрсен те. Чи кирли, вӑлтапа тетеле пӑтраштармалла мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Хурлӑхлӑ хыпар. Наци телевиденинче чылай вӑхӑт ӗҫленӗ Игорь Поручиков журналист сарӑмсӑр вилсе кайнӑ. Аван-и, хаклӑ чӑваш ҫынни? Чӑваш наци телекуравӗ паян эфира ҫӗнӗ программа хатӗрлесе кӑларчӗ. Ку вӑл «Аван-и» программа. Пирӗн телекурав йӗркелениччен вӑл чӑваш телевиденинче нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Ҫӗнӗ хыпарсен корреспонденчӗ пулнӑ май Игорь Поручиков Чӑваш Енри кашни хулапа яла тенӗ пекех ҫитсе курнӑ. Маттур ентешсен ӗҫӗ-хӗлӗпе синкер экран урлӑ ҫынна паллаштарнӑ. Наци телеканалӗнче вӑл ҫак ӗҫе малалла тӑсрӗ. Тележурналистикӑри пур мелпе те туллин усӑ куратчӗ. Ҫивӗч репортажсемпе чуна тивекен сюжетсем хатӗрлетчӗ, тӳрӗ эфирта ӗҫлеме ӑстаччӗ. Пултаруллӑ хӑйне евӗрлӗ ҫынсен шӑпине, вӗсен кун-ҫулне Аван ятпа хатӗрлесе пыракан автор кӑларӑмӗнче уҫса паратчӗ. Игорь Поручиков патшалӑх вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫлесе те хӑйӗн маттурлӑхне кӑтартрӗ. Юлашки ҫулсенче вӑл патшалӑх ертӳлӗхӗпе халӑха социаллӑ пулӑшу паракансен професси пӗрлешӗвӗнче тӑрӑшрӗ. Наци телекуравӗн кӑларӑмӗсене те пӗрре мар хутшӑнчӗ. Игорь Поручиков 51 ҫула ҫитсе чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ пысӑк ӗҫӗсемпе асра юлӗ. Асӑрханӑр, сӑвӑссем республикӑри Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр 176 ҫын ӳте сӑвӑс кӗрсе ларнипе сыватмӑша пулӑшу ыйтма килнӗ. Кӑҫал пӗлтӗрхи тапхӑрпа танлаштарсан шар курнисен шучӗ икӗ хут ӳснӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа сӑвӑсран шар курнӑ 83 ҫын сыватмӑша пулӑшу ыйтма пынӑ. Вӗсенчен 20-шӗ ачасем. Хальлӗхе сӑвӑс энцефаличӗн чирӗ пирӗн тӑрӑхра палӑрман-ха. Анчах хӑрушлӑх ҫук мар. Чӑваш Ен ҫыннисем Тутар, Мари, Киров тӑрӑхне час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Унта вара энцефалит паллисене тупнӑ. Пӗлтӗр ҫак тапхӑр тӗлне 88 ҫын сӑвӑс ҫаклатнӑ пулсан, кӑҫал вӑл шут 143 ҫынпа танлашать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, ҫурхи ӗҫсене пӗтерсен ҫӗр ӗҫченӗ ака пӑтти пӗҫерет, юрласа, ташласа савӑнать. Республикӑри хуҫалӑхсенче те хӗрӳ тапхӑр иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Ҫуракие вӗҫленисем ӗҫпе юрӑ уявӗнче савӑнаҫҫӗ. Кӑҫал пӗрремӗш Акатуй Чӑваш Енре Канаш районӗнче иртрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Асхва ялӗ кӗр-кӗрлерӗ. Акатуя килнисене сивӗ ҫанталӑк та хӑратаймарӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи ҫӗр ытла хуҫалӑх 19 пин ытла гектар ҫинче ҫурхисене акса хӑварнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫакӑ 111 процентпа танлашать. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен умӗнче ҫамрӑк ӑру та пуҫ таять. Пухӑннисене саламлама шкулта вӗренекенсем пӗрлешсе хор йӗркеленӗ. Вӗсем юрлама тухсан аслисем те тӗк лараймарӗҫ. Акана хутшӑннисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та тав турӗ. Кӑҫал Канаш район ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫӗсене яваплӑха туйса, тӳрӗ кӑмӑлпа вӑхӑтра ял хуҫалӑх ӗҫӗсене туса фундамент тыр-пул валли, ҫӗрулми валли, пахча-ҫимӗҫ валли хывса хӑварчӗҫ. Ҫавӑнпа та сире эпӗ тав сӑмахӗ калатӑп. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, кӑҫалхи ҫул эсир ҫӑмӑл алӑран пуҫласа районта, республика шайӗнче пӗрремӗш Акатуй ирттеретӗр. Ку питӗ вӑйлӑ паллӑ, ҫавӑнпа та шанса тӑратӑп, кӑҫал эсир питӗ вӑйлӑ ял хуҫалӑх продукцине нумай илессе. Пулать-и ҫавӑн пек? Тавтапуҫ. Чи пултаруллӑ ӗҫченсене пӗрерӗн-пӗрерӗн сцена ҫине чӗнсе кӑларса саламларӗҫ. Агат пӗрлешӗвӗн тракторисчӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ята тивӗҫрӗ. Сиккассинчи клуб хормейстерӗ Алексей Мурзуков республикӑн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ, район тӗп больницин врачӗ Тамара Листова республикӑн тава тивӗҫлӗ врачӗ пулса тӑчӗҫ. Ҫак кун нумайӑшӗ тӗрлӗ шайри хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗллӗ пулчӗҫ. Маттуррисен йышне кӗриччен вара самай тар тӑкмалла. Ҫӗнӗ техникӑсемпе ӗҫлесен те пурте чи лайӑххисен шутне кӗреймест. Ӗлӗк вара ҫакна пӗтӗмӗшле алӑпа пурнӑҫланӑ. Ҫакна пухӑннисем куҫпа курса ӗненчӗҫ. Хӑнасемпе уява хутшӑннисем ӗлӗкхилле ҫӗр улми лартрӗҫ. Валерий Долгов суха пуҫне шанчӑклӑ тытса пырать. Карҫинккари ҫӗр улми вӗлт те вӗлт ҫӗр ҫине выртать. Иккӗмӗш ҫӑкӑра тухӑҫлӑ ӳстӗр тесен ятарлӑ кӗлӗ те вуланӑ мӑн асаттесемпе асаннесем. Ӗҫе пуҫличчен Турӑран пил ыйтатпӑр. Эй, Турӑ, пил пар! Ҫӑмӑл пуҫласа ҫӑмӑл пӗтерме пар. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Хамӑра та выльӑхсене те ҫӑмӑллӑхне пар. Ҫапла пултӑр. Ҫӳлтен ҫӑмӑр антарса аялтан шӑтарса пар. Ҫапла пултӑр. Уммисем шултра пултӑр, йышлӑ пултӑр. Ҫапла пултӑр. Хаҫатран хатӗрленӗ кӗпе тӑхӑннӑ пике те куракансене хӑй патне илӗртрӗ. Канаш Ен редакци ӗҫченӗсем чӗрӗ хаҫата Акатуй тӗлне ятарласа хатӗрленӗ. Акатуй уявӗ тӗлне эпир ятарлӑ кӑларӑм турӑмӑр. Чӗрӗ хаҫат ятлӑ вӑл. Ӑна вулама кӑна мар, курма та пулать. Ҫакӑ ӗнтӗ ман шутпала ҫамрӑксене интереслӗ ытларах. Хут хаҫатсене ытларах ватӑсем, аслӑраххисем вулаҫҫӗ пулсан, ҫамрӑксем телефон витӗр пирӗн материалсене вулама кӑна мар, курма та пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак видеосене телевизор ҫине те кӑларма пулать. Тӗлӗнтермӗшсем тата та пулчӗҫ. Канаш тӑрӑхӗ ҫӗр ӗҫченӗсемпе пӗрлех ал ӑстисемпе те мухтанма пултарать. Ҫӑм арлакан, пир тӗртекен, карҫинкка ҫыхакан кам кӑна ҫук кунта. Акатуй яланхиллех спорт вӑййисемпе вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Юрлама та, ташлама та ӑста республикӑра шкул умӗнхи пӗлӗве илекенсем ача-пӑча пултарулӑх фестивальне пухӑнчӗҫ. Уяв Шупашкарти Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче иртрӗ. Хитре тум тӑхӑннӑ, капӑрланнӑ, эппин, сцена ҫине тухма юрать. Пултарулӑха пӗчӗкрен аталантарни пурнӑҫра хӑюллӑрах пулма пулӑшать. Ҫакна ӑнланакан ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗнчен мӗн килнине йӑлт тӑвать. Тӗп хулари 160-мӗш ача пахчине ҫӳрекен арҫын ачасем, сӑмахран, ӳссен хӑш ҫара каяссине халех пӗлеҫҫӗ. Сывлӑшпа десант ҫарӗн салтакӗсем пулма вӗсем пӗрре те хирӗҫ мар. ВТВ, с неба привет, ультрамариновый на берет, телек с волной и море погон, с неба навеки десант обручен. Пӗрремӗш хут йӗркеленӗ уявра хӑй пултарулӑхӗпе вунӑ ача пахчин шӑпӑрланӗ паллаштарма кӑмӑл турӗ. Чи аякрисем Тӑвай тӑрӑхӗнчен ҫитрӗҫ. Ҫуллахи кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме салтак тӳми тытнӑ хӗр пӗрчисем куракансене илемлӗ ташӑ парнелерӗҫ. Тӳресем ачасен пултарулӑхне, пуҫарулӑхӗпе. Чӗлхипе наци йӑли-йӗркине уҫса панине кура хак пачӗҫ. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗпе Шупашкарти 95-мӗш ача пахчин ушкӑнӗ мала тухрӗ. Кунта тӑрӑшакан воспитательсем те, ачасем те халӑха чӑваш юрри-ташшипе савӑнтарма васкарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ пылак кучченеҫпе хавхалантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.